Lo udanisayo apha igama lakhe nguSisi Spicy Sauce. Yintombazana lapha eZweledinga, eHewu, kweliphondo leMpuma Kapa. uSisi Spicy Sauce yintombazana ezithanda kakhulu ukuziphoshonga, ude afakele namaqhekeza emboleko. Njengoba umjonga ngapha emane euros ufake amaqhekeza emboleko. Uye wafumana ishwangusha ekufakeleni ke phofu lo maqhekeza emboleko, wamenyeka amaqhekeza emboleko aveske aphihlika enxibe lo tight amnxibileyo. Sithetha nje amaqhekeza akhe alapha ezantsi kwamathanga. Kodwa uSisi Spicy Sauce akayekanga ukudanisa, ezama ukubonisa ezi ntombi zisakhulayo ukuba kwenziwa ntoni xa ufikile esirhoxweni. Xa uyintombazana uthi kufuneka ubonakale lo mntwana, kodwa oko si-consent nangala maqhekeza. Siyambuza, oyini Spicy Sauce ntombi? Yhu, hayi kodwa uyihlazile indawo yaseZweledinga sisi. Amaqhekeza lo emboleko wona adixikayo ntombi. Hayi kodwa umhle noba mhle nje kutheni ndofuna amaqhekeza emboleko. Yho kodwa Spicy Sauce sesiyazenza izinto. uSpicy Sauce uveske wathi uninzi lwamantombazana kwelizwe loMzantsi Afrika ayawarhalela amaqhekeza emboleko qha woyika abantu. Uthi yena wazinceda ngokutyhala ngesifuba, ngoba ukuba waveske wabamba igazi naye ngesesengxakini ngoku. Sathi sisomjonga lo mntwana saqonda ukuba uninzi lwamantombazana kwelizwe loMzantsi Afrika angamahle ukuba nawo angafakela amaqhekeza emboleko. Akuthiwa umntu uzawutofa qha zizipontshi ozifakelayo. Qha uqinisekise ukuba la maqhekeza wazobaleka wabonisiweyo lapha emathangeni njengelishwangusha lenzekele uSisi Spicy Sauce. Kwiindaba ze-CNBC apha kuChannel 841, elam igama ndinguNomatyathanga Qhasekhonya. Ndilapha eZweledinga eHewu kweliphondo leMpuma Kapa. Ndizoku-understand uSisi Spicy Sauce kwaye uzibonile namaqhekeza akhe kuba bephihlekile okanye